Bismillahirrahmanirrahim. Padi di sawah menghijau warnanya, tanda rezeki di hujung sana. Bersama kita, kongsi ilmu berguna di forum ini untuk semua bersama-sama. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Saya Nur Nabilah berbesar hati untuk bersama-sama warga Dewan sekalian dalam mempengerusikan forum kita pada hari ini. Para hadirin yang dihormati, sebelum saya memperkenalkan ahli panel kita pada hari ini yang tampil dengan persona dan keagungan semula jadi, saya ingin terlebih dahulu mengulas tentang tajuk forum kita pada hari ini. Tajuk forum kita adalah isu pemanasan global. Secara ringkasnya, pemanasan global merujuk kepada peningkatan suhu bumi secara berterusan akibat aktiviti manusia yang menghasilkan gas rumah hijau. Fenomena ini memberi kesan besar kepada iklim dan alam sekitar, menjadikannya satu isu yang memerlukan kerjasama pelbagai pihak. Sebagaimana pepatah Melayu mengatakan, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ini adalah prinsip yang perlu kita amalkan dalam usaha bersama menangani isu ini. Sebelum kita menyelami topik ini dengan lebih mendalam, adakah baik jika kita berkenalan terlebih dahulu dengan keempat-empat ahli panel yang berkaliber dan berwawasan pada hari ini? Kata orang, kenal dahulu baru boleh menghargai. Ahli panel pertama memperkenalkan saudari Yang Khadijah, seorang yang penuh wawasan dan sangat dihormati dalam bidangnya. Assalamualaikum saudari, apa khabar? Daun melayang di atas tanah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sihat tanpa celah. Baiklah, ahli panel kedua berada di sebelah kanan saya pula. Saudari Dama Iman adalah contoh teladan dalam dedikasi dan komitmen terhadap isu-isu yang dibincangkan. Assalamualaikum saudari, apa khabar? Burung berkicau di pagi hari. Waalaikumsalam, kabar baik, hati gembira hari ini. Bagaimana pula dengan saudari pengurusi forum? Alhamdulillah saudari, saya juga dalam keadaan sihat dan ceria. Seterusnya, ahli panel ketiga di sebelah kiri saya, saudara Raja Zakri, nama kenal dengan orangnya. Sekali pandang, terbuat segala luka di hati. Selamat datang, apa khabar saudara? Pagi yang cerah menyambut rezeki. Alhamdulillah, saudari pengerusi. Kabar baik, sihat sentiasa di hati. Bagaimana keadaan pengerusi kita pada hari ini? Alhamdulillah, semuanya berjalan dengan baik. Berada di sebelah ahli panel ketiga, tak lain tak bukan ahli panel keempat, saudari Kristina Balkis, yang luar biasa, selalu membawa perspektif yang segar dan bernas dalam setiap perbincangan. Apa khabar saudari di sana? Mentari pagi menyinari bumi. Alhamdulillah, kabar baik. Hidup penuh damai dan harmoni. Burung terbang tinggi di langit biru, kabar baik diterima, alhamdulillah, syukur selalu. Kerja menanti tak pernah surut, tapi tetap senyum walau penat, tak terputus. Hadirin yang dihormati, setelah kita mengenali kesemua ahli panel yang berwibawa, kini tiba masanya untuk kita meneruskan perbincangan yang penuh ilmu ini. Sebagai pembuka bicara yang penuh hikmah mengikut peribahasa Melayu bagai aur dengan tebing, adalah wajar jika saya mengajukan soalan pertama kepada panel pertama kita untuk memulakan sesi perbincangan ini. Baiklah saudari Yang Khadijah, berdasarkan data terkini, apakah faktor utama yang menyumbang kepada peningkatan pemanasan global? Silakan saudari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam semoga terbilang. Untuk maklumat hadirin semua, saya rasa penerangan saya berdasarkan kajian terkini, faktor terbesar yang menyumbang kepada pemanasan global adalah emisi gas rumah kaca seperti karbon dioksida, CO2 dan metana, CH4 yang dihasilkan dari pembakaran bahan bakar
fosil dalam industri, transportasi dan pembangkit tenaga listrik. Selain itu, pengundulan hutan juga mengurangi kapasitas alam untuk menyerap CO2, mempercepatkan pemanasan global. Fenomena iklim seperti El Nino turut memperparah suhu global, namun dampak manusia tetap menjadi penyebab utama. Saya rasa penerangan saya cukup jelas dalam menerangkan faktor terbesar yang menyumbang kepada pemanasan global. Terima kasih saudari. Cukup jelas dan mudah difahami. Seterusnya, saya beralih pertanyaan saya kepada saudari Dama Iman. Apakah kebijakan yang telah pemerintah laksanakan untuk mengurangi emisi karbon dan apakah tantangan terbesar yang dihadapi dalam mencapai target iklim? Silakan saudari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh menarik persoalan pengerusi. Pemerintah telah menetapkan kebijakan untuk meningkatkan penggunaan energi terbarukan dan mengurangi ketergantungan pada bahan bakar fosil melalui program seperti Perjanjian Paris. Namun, tantangan utama adalah perdanaan, keterbatasan teknologi hijau serta resistensi dari sektor industri yang masih bergantung pada energi fosil. Kerjasama antara negara juga penting untuk membantu negara berkembang mempercepat transisi energi. Sekian daripada saya. Wah, begitu tepat sekali pandangan yang dicetuskan oleh saudari Dama Iman tadi. Sangat relevan dengan perbincangan kita hari ini. Penuh dengan pandangan yang tajam dan bijak. Seterusnya, kita beralih pula kepada panel kita yang ketiga, iaitu saudara Raja Zakri. Bagaimanakah industri beradaptasi dengan tuntutan global untuk mengurangi jejak karbon? Bagi pendapat saudara, persilakan saudara. Terima kasih saudari pengerusi majlis yang cemerlang. Assalamualaikum, salam semoga terbilang. Untuk makluman saudari pengerusi, kami telah mulai berinvestasi dalam teknologi energi terbarukan dan sistem efisiensi energi untuk mengurangi emisi karbon. Namun proses ini menuntut biaya yang besar dan beberapa institusi menghadapi tantangan dalam menggantikan teknologi lama. Namun kami percaya investasi ini penting untuk jangka panjang, baik untuk kelestarian lingkungan maupun keberlanjutan industri kami. Sekian kembali kepada saudari pengerusi. Begitu bersemangat sekali ahli panel kita yang ketiga. Sidang hadirin, demikian tadi pada pandangan saya penjelasan yang diberikan sangat kukuh dan bermanfaat. Benar-benar memberi gambaran yang jelas, utuh seperti besi. Seterusnya, marilah kita berikan perhatian kepada saudari Kisina Balkis. Nampaknya ahli panel kita yang keempat ini begitu bersemangat dan tidak sabar menantikan soalan daripada saya. Apakah perhatian utama generasi muda terhadap masa depan berkaitan dengan isu pemanasan global? Silakan saudari. Generasi muda sangat prihatin dengan ancaman yang ditimbulkan oleh pemanasan global terhadap masa depan mereka, terutama dalam hal kesihatan, ekonomi dan lingkungan. Kami berharap ada perubahan nyata sekarang. Jika tidak ada, kami yang akan menanggung nampaknya. Generasi muda juga semakin berinisiatif untuk membuat perubahan melalui gerakan seperti Friday for Future dan berkomitmen untuk hidup dengan cara yang lebih. Sampai di sini sahaja. Sekian, terima kasih. Berbalik kepada saudari pengerusi. Para hadirin yang dihormati, dengan izin saya simpulkan bicara ini. Semoga segala ilmu yang dikongsikan menjadi bekal berharga untuk kita semua. Saya mohon ampun dan maaf jika ada kekurangan sepanjang penyampaian tadi. Dengan ini, saya mengundur diri. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.